א גוטן ערב שבת, פרשת ויחי, שטייט די וואכעדיגע סדרה שטייט יעקב אבינו האט געבענטשט דן, האט ער געזאגט דארטן א פסוק לישועתך קויתי השם, ס'איז א באקאנטע פסוק, די איינציגסטע פסוק אין תנך וואס איז דא דארטן דריי ווערטער און מען דרייט עס אויף אלע דריי זייטן, מען זאגט לישועתך קויתי השם, קויתי השם לישועתך, השם לישועתך קויתי. אויף אלע דריי זייטן. די וועלט זאגט אז ווי דו וועסט זיך נאר דרייען וועסטו דארפן אנקומען צו צום אייבערשטן. צו וועסטו דרייען דא, צו וועסטו דרייען דא, צו וועסטו דרייען פון דריטן זייט, צום אייבערשטן וועסטו דארפן צוקומען. גיי גלייך צום אייבערשטן. שטייט אז דער קאברינער, דער הייליגער קאברינער האט אמאל געזען א איד וואס איז געווען בעצב גדול, געווען זייער צובראכן, האט ער אים געפרעגט מה זה ועל מה זה, פארוואס ביסטו צובראכן? האט ער אים געענטפערט אז ער גייט אריבער זייער זייער שוועריקייטן. שטייט אז דער קאברינער האט אים געזאגט די לשון, איש ישראל כשהוא שרוי במצר, ווען ער געפינט זיך אין א ענגשאפט, צריך שיאמר לישועתך קויתי השם, דארף ער זאגן דעם פסוק, ואם מצבו נעשה חמור יותר, אויב עס איז געווארן נאך מער הארבער, זאל ער זאגן קויתי השם לישועתך, און טאמער די מצב איז געווארן גאר שווער, זאל ער זאגן השם לישועתך קויתי. טייטש אין דעם פסוק דרייט מען ארום אז דא דא איז די גרעסטע ישועות פון א מענטש, לישועתך קויתי השם, ביים אייבערשטן קען אלץ, און דארטן מיט דעם פסוק איז געהאלפן געווארן, ביי דעם פסוק איז געהאלפן. מען דערציילט ס'איז געווען א איד אין בני ברק האט געהייסן ר' אין קרית וויזשניץ אין בני ברק האט ער געוואוינט האט געהייסן ר' לעזער פרידמאן ער איז אלט געווען 102 יאר. דער רב לעזער האט א שוועסטער אין וויליאמסבורג הייסט מארקאוויטש, וואס די מארקאוויטש איז געווען ווען די נאצים ימח שמם זענען אריינגעקומען אין אונגערן איז זיי האבן געמאכט דעמאלטס א סעלעקציע און אריבערגעפירט יעדן איינעם און ס'איז געווען דארטן קולות מיט צעקות און די אידענע האט געוואוסט ס'איז דאך א סכנה צו מ'גייט אין די פייער אריין צו האט זי געשריגן די גאנצע צייט לישועתך קויתי השם קויתי השם לישועתך השם לישועתך קויתי, זי האט געשריגן דעם פסוק, און זי איז געווען א אונגערישע, אין אונגערן, אונגעריש זאגט מען לישועתך קיוויתי, אזוי גייט עס, קיוויתי השם לישועתך, האט זי געשריגן קיוויתי קיוויתי, דער ווארט קיוויתי, דער תנועה קיוויתי אויף אונגעריש מיינט דאס דריי ווערטער, קיוויתי מיינט ווער העט מיר פון דא ארויסנעמען, ווער העט מיר פון דא ארויסנעמען. און זי האט געשריגן לישועתך קויתי השם צום אייבערשטן, אבער זי האט געשריגן קיוויתי, איז דער נאצי ימח שמו האט פארשטאנען א קיוויתי ווער קען מיר פון דא ארויסנעמען, ווער קען מיר פון דא ארויסנעמען, איז ער צוגעגאנגען צו איר, נכמרו רחמיו, ער האט רחמנות געהאט, אזוי איז געווען, דער רבונו של עולם האט אריינגעגעבן א רחמנות, און ער איז צוגעגאנגען צו איר האט ער געזאגט, הם קיוויתי הם, איך וועל דיר ארויסנעמען פון דא. און ער האט איר באוויזן אז אונטער אים איז געווען א לאך אינעם גדר, אונטער אים, און ער און האט איר געזאגט, גיי ארויס פון דעם לאך, שטילערהייט, איך וועל מעלים עין זיין, איך וועל מעלים עין זיין, און לויף, גיי אדורך ארויס און הייב אן צו לויפן, לויף, לויף. איז זי ארויסגעגאנגען פון דעם לאך און זי האט אנגעהויבן צו לויפן, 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 ביז זי איז אנגעקומען צו עפעס א וועשעריי, א כובס, אבער און און זי האט דארטן געארבעט ביי דעם כובס האט זי געארבעט לאנג לאנג ביז ס'האט זיך געענדיגט די מלחמה, שפעטער ארויפגעקומען קיין וויליאמסבורג און האט אויפגעשטעלט א גרויסע שטוב פון קינדער מיט אייניקלעך מיט איר איר אייניקלעך, בזכות וואס איז זי געראטעוועט געווארן? בזכות די פסוקים לישועתך קויתי השם. לישועתך קויתי השם. אז דא ליגט אלע ישועות, דער ליגט אין לישועתך קויתי השם, ביים רבונו של עולם איז דא אסאך וועגן. א מענטש ווייסט נישט ווי אזוי צו קומען זיין ישועה, זאגט מען עס קען קומען פון די זייט און פון די זייט און פון א דריטע זייט אויך, מען דרייט דעם פסוק אויף אלע זייטן, לישועתך, דער רבונו של עולם, דער רבונו של עולם האט אסאך זייטן. די לשון פון רבי ר' פנחס'ל קאריצער, ער שרייבט די לשון, מי שחי באמונה וליבו בוטח בהשם יתברך, איינער וואס לעבט מיט אמונה און פארזיכערט אינעם אייבערשטן, אזי הקדוש ברוך הוא מושיעו באופן שלא יעלה על הדעת. באופן שלא יעלה על הדעת העלפט אים די אייבישטער, ממילא איז זאגט מען מיט דריי אופנים, און מען זאגט עס אפילו אויף א שפראך וואס מען פארשטייט נישט, לפי כל נאך סברות השם, סבור אויף אראמיש, אויף יעדן, דער רבונו של עולם האט אסאך וועגן. ס'איז שבת חזק. אין באיאן איז געווען א ווארט און געזאגט אז דער שבת איז לויטער חיזוק, בלויז חיזוק, פארוואס? ווייל פאר שני שטייט נאך אין פרשה ויתחזק ישראל וישב על המיטה, יעקב אבינו איז געלעגן ויתחזק ישראל האט זיך אוועק געזעצט אויף די בוים. סוף פרשה שרייען אלע חזק חזק ונתחזק. ס'קומט צו די הפטורה, שטייט אין די הפטורה ויקרבו ימי דוד למות, ויצו שלמה בנו לאמור, אנכי הולך בדרך כל הארץ, וחזקת והיית לאיש ללכת בדרכיו. האבן זיי געזאגט אבער יעדע חיזוק איז דא ס'איז לויטער חיזוק, ויתחזק ישראל אנהייב פרשה, שפעטער חזק חזק, שפעטער וחזקת והיית לאיש, אבער מ'איז משים לב איז יעדער חיזוק איז דא מיט איין טריט, וואס הייסט מיט איין טריט? יעקב אבינו איז געלעגן אין בעט, וואס איז געווען ויתחזק ישראל? וישב האט זיך אוועק געזעצט, די עולם ביי קריאת התורה זיצט די עולם, צו חזק שטייט מען אויף, שלמה המלך איז געשטאנען, האט אים דוד המלך געזאגט וחזקת והיית לאיש ללכת הייב אן צו גיין. שטענדיג מיט א טריט, דער רבונו של עולם ווארט פון דיר א טריט. יעקב אבינו איז געלעגן, וואס איז געווען ויתחזק? וישב האט זיך אוועק געזעצט. דער עולם זיצט ביי קריאת התורה, צו חזק שטייט מען אויף. שלמה המלך איז געשטאנען, וחזקת והיית לאיש ללכת. שטענדיג דער באשעפער ווארט פון דיר א טריט. א טריט, זאג נישט איך קען נישט, ווייל א טריט קען יעדער איינער. איין טריט קען יעדער איינער. דאס הייסט א טריט. יעדער איינער אין זיינס צו וואס ער דארף חיזוק, א טריט, מאך א טריט. יעדער איינער אין זיינס. צו ס'איז אין תורה, צו אין יראת שמים, צו אין התחזקות, אין יעדע זאך. מען זאגט נאך אז ס'איז דאך געווען, די גמרא זאגט אז ס'איז געווען אין בית המקדש איז געווען נר מערבי. נר מערבי איז געווען עדות לכל באי עולם שהשכינה שורה בישראל. עדות לכל. וועלעכע הייסט דער נר מערבי? איז דא א מחלוקת אין די גמרא. איין דעה איז אז דער נר מערבי איז דער מיטלסטער, דער מיטלסטער. נאך א דעה איז אז דאס איז די צווייטע ליכטל. וואס איז די צווייטע? ווייל מ'איז אריינגעקומען אין בית המקדש איז מען אריינגעקומען פון מזרח אויף מערב, די קודשי קדשים איז געווען אין מערב. איז די ערשטע ליכטל איז נישט מערבי ווייל דאס איז מזרח, ער קומט דאך אריין פון מזרח. די צווייטע ליכטל הייסט נר מערבי. אזוי איז דא א דעה אין די גמרא. פרעגן אלע, וואס עפעס הייסט דער נר מערבי די צווייטע? מילא ווען דו זאגסט דער לעצטער וואלט געפאסט נר מערבי, ווייל דער לעצטער איז ממש אויף מערב, דער נענטסטער צום קדשי קדשים, נענטסטער צום מערב. אבער מיט וואס מיט וואס איז די צווייטע ליכטל נר מערבי? וואס עפעס הייסט דאס דער נר מערבי? דער מנורה איז געשטאנען מזרח מערב, וואס טייטש ביסט אריינגעקומען צום בית המקדש פון מזרח אויף מערב, און דער מנורה איז געשטאנען צווישן מזרח און מערב, איז די ערשטע ליכטל הייסט נאכנישט מזרחי, די צווייטע ליכטל הייסט נר מערבי, פרעגט מען וואס מיט וואס איז די צווייטע ליכטל מערבי, וואלסט געדארפט זאגן דער לעצטער נר מערבי, ער איז נאנט צו מערב. די תשובה זאגט מען ווייל א מענטש מיינט, וואס איז דאס ווער איז דאס נר מערבי, וואס איז דאס נר מערבי, נר מערבי הייסט נאר א גדול, אויף וועמען שרייבט מען נר מערבי, נאר עפעס א גדול מאוד א רם בענקים, זאגט ער ניין האסט א טעות, איין טריט ביסט דיך מתקרב צום קדשי קדשים, ביסטו שוין נר מערבי. איין טריט ביסטו ווערסט נתקרב צו דארטן ביסטו שוין א נר מערבי. איין טריט. איין טריט. מ'האלט פאר שובבים. א טריט א חיזוק. יעדער איינער ביי זיינס א טריט. א טריט ביסט שוין א נר מערבי. איך בין געווען ביי עפעס א דרשה אין בני ברק. ס'איז געווען פאר קבלת שבת. אין א ריזיגער זאל. גאר א לאנגער. גאר לאנג. איך בין געשטאנען פאר קבלת שבת געזאגט די דרשה. און איך בין געשטאנען אין מזרח. איז א דרשן שטייט אין מזרח, זאגט מען נאכן דרשה זאגט מיר איינער, דו ווייסט, דו ביסט געשטאנען אין מזרח, איך בין געווען דער לעצטער אין מערב, דער לעצטער, אבער ביי בואי בשלום בין איך געווארן דער מזרח, ביי בואי בשלום, אלע האבן זיך אויסגעדרייט, אלע דרייען זיך אויס, ביי בואי בשלום בין איך געווארן דער מזרח, האט ער מיר געזאגט אזוי זיס, ער האט מיר געזאגט אז ס'האט אים אויסגעלערנט אפילו א מענטש פילט צום סוף, ער איז ביים סוף, ער איז נידעריג אין רוחניות, ער איז נידעריג, ער איז ביים סוף, אבער עס זיך געבן איין דריי אויס צום אייבערשטן ווערסטו שוין א מזרח. איין דריי אויס צום אייבערשטן. דאס ווארט דער אייבערשטער פון אונז, איין דריי אויס צום אייבערשטן. און לאמיר מסיים זיין מיט א ווארט, יעקב אבינו שטייט די וואכדיגע סדרה, יעקב אבינו האט געזאגט, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. איז ידוע די תרגום זאגט בצלותי ובבעותי. זאגט דער בן איש חי אז אמאל איז איינער געגאנגען אין א וואלד און האט געזען פלוצלינג א בער, האט געזען א בער, ער כאפט א פחד, האט ער גענומען ער איז געגאנגען מיט א שטעקן יענער, האט ער אזוי געמאכט דעם שטעקן כאילו ער ווארפט אים א חץ, כאילו ער ווארפט אים א חץ, האט ער געמאכט אזוי די שטעקן צו אים כאילו ער איז יורה אים א חץ, און דער בערעלע איז געפאלן גלייך געשטארבן. אוי האט ער אנגעהויבן צו קישן דעם שטעקן, איי דו האסט מיר געראטעוועט, ביז איינער איז געקומען צו אים און האט געזאגט זיי נישט קיין נאר, די שטעקן האט עפעס געמאכט? איך בין געווען אויבן אויף די צווייגן און איך האב געזען וואס טוט זיך האב איך אראפגעשאסן אויף אים א קויל. די שטעקן האט עפעס געמאכט? איך בין געווען אויבן אויף די צווייגן איך האב געזען וואס טוט זיך האב איך אראפגעשאסן א קויל. דער יעקב אבינו האט געזאגט. יוסף הצדיק זאגט ואני נתתי לכם שכם נחלה על אחיך, דו מיינסט אז ווער האט איינגענומען שכם שמעון ולוי? ניין בחרבי בקשתי ובצלותי ובבעיתי, נישט זיי מיט זייערע שווערד האבן עס געמאכט, ס'איז בצלותי ובבעיתי מיט די תפילות, ווייל אלץ מאכט מען נאר מיט תפילות, ביי תפילות פועלט מען אלצדינג, דו מיינסט אז מ'האט איינגענומען מיט די חרבי בחרבי ובקשתי? זאגט די תרגום בצלותי ובבעיתי א פרייליכן שבת.